Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú zoruri hotá, Maibungot mazé duwá moigga morigiyói mari félaiyé dé. Girós no faijjó. Ziyanot mazé Rohingya maiyafua uggúa loiyóre, uggúa Maibungor maiyafua loiyóre mocákel hoijjé óiye buli hoi Rohingyare zalaiyé. Tóile Mrok Bain sairgúa affúai loiyóre sueni goríbolla buliyóre Cagontong Runi hoódde híyanor mazé, Cagontong Runir mazé de asé sueni goijjé. Óibo de, yíanor mazé óibo de mitin. Japanor mazé tuán báiye 210 kilómitar gondaiyé. India Kashmir telifón kúli diyé de yíanolla manúic bicí kúci. Aró bout gom lanir héndilla hotá ókkol asé. Híyanor kúci añár elakar mazé yó de asé kúli diyé de, híyanot mazé kissú miyaiyóre hotá hoó zaibó, zeddúr fari. Maibungot mazé duwá moigga mora faiyé holla nái. Maibung hospitalor mazé ítarare loi zaiyóre saisí gorér, sirir bire. Abiyar badaiyó kiyal goró, héçe ekzonor boc óiye dé 40 bosóror uore héddur. Ekzonor boc 40 bosóror uore héddur, ar zono yíantu hañsá hañsá éddurot mazé de asé dunúzonor umor. Tóile ekzon de asé Maibungor moigga, ar ekzon Aingor moigga. Foriso faile dekón, ekzon Maibungor mok, ar ekzon Aingor mok. Toi matá haçiyóre siri felaiyé. Ze elakat mazé guñça 2010ot 12ot mazé ziín foza tuli ainné, e guñça elaka miliyóre Maibungottí Ruáingalla buliyóre hótigosto ziyán yían tuli ainné dé 2012ot mazé. Tóile aziya duwá holla nái dé híyanolla Maibungor mazé agagura toóñca gorér. Héndilla holla añára fotór mazé feçaiyó failam. Ruáingaye fotór mazé hoggúa feçaiyó faiyé Ruáingar holla. Ar héndilla tak tak Gudam farar mazé só, Borgozi bilor mazé só, héndilla Reboijja farar mazé só, tak tak Mok ókkola haçiyóre bunda bunda félai diyé dé, Borma loi Mok loi miyai miyai haitté dé, tula tulir mazé. Íinor honó sual juab ki nái, aij foijjonto no aiyé, Borma sorkare hoói udda no fare. Lekin Mogoyó eçe, Mogoyó haitté, Bormaiyó haitté. Añárattú huníkiyóre duter de faní hoibar héndilla ki nái. Ar héndilla dhor fúrai giyói dé, añára zedún dhor asé, híin beggún faite faite duniyair mazé zedún dhor asé, uite maribó bálla, híte maribó bálla, ite dóribó bálla, íin dhor faite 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 dhor añárattú dhor hoóde yián fúrai giyói dé, ar dhor nái uddó. Kiyólla? Masalan, Borma sorkare dórile insáf sára ziyól dibó. Bangladecór fulic faidaye dórile insáf sára guli maribó, ekkuare kros faiyar dibó. Ar héndilla oinno oinno elakar mazé manúic ókkol dórile, oinno oinno decór mazé manúic ókkol dórile, dóro né ekkuare íba ítare ki goríbo, ziyólor mazé rakíbo. Thiañ diya ba súribo, nosúribo hoddin. Eilla hodún añárattú de asé, duk faite faite duk foijjonto añárattú duk honnán hoddúr kimoti uzon de yián añárattú ki óigiyoi, antas óigiyoi. Kiyá Thailandor ziyólor mazé zo, zaibar cómot mazé buçot gorí, suçot gorí zodi zo dóile, Thailandor ziyólor mazé manúic hoó suol loi táito no de, lenda bunda táka foré bóle beci issá. Dui ek din héndilla raibó, abbar óre loi zaibó, abbar héçe loi zaibó, abbar éçe loi zaibó. Te en goitte goitte honó bái beradare thiañ, kiyá duk hondilla hoddúr de yián zano óigiyoi de. Te añárattú ehón ki óigiyoi de halote mojburon, Bormar mazé ziín añárattú de nizor koume duk wagaira ókkol faiyí, faiyó, mumikká, híin añárattú antaza óigiyoi hoddúr faiyí de yián. Mogottú antas aijjó no de, kiyá nizottú hunikiyottú mora foré. Toi antas ó duwa, antas no de, hétolla Mogó uzo de, hoó de duizon manúic mari félaiye. Lekin eçe musolmanor oti kormo nái. Hare hoiba tuñí? Musolmanor oti kormo nái de. Ó Bárot hoói faijjíl de. Maiyafua uggúare zulúm goijjó, tuáñra musolman ókkole en hoiyóre hoijja tulí faijjíla de, thongur mazé zomat ola haçi félai faijjí de. E Bárot mazé ar hoibar sára nái. Yián bicí behétor point. Híanolla bóliyoré prenir kuzoli ókkol zará asé, ítara hotá tuler dua. Preni kuzoli hoódde, zibá niki mruni ókkolor de asé, giyan aiyúa, MP ókkol nái, MP ókkolor bicí hotá ókkol tuli aner, en hoódde. Tóile yar bade Mrongbain sairgúa komitiye, Mrongbain sairgúa komiti hoódde AA, TNLA, MMDA, endilla aróggúa parti, sairgúa partiye de asé Bormáre bicí mojbur gorónor zoriya, Bormáye ki goijjé dé, mojbur gorónor zoriya, Bormáye taráre mitin goríyoré tebilot mazé dakibóu bóli hoói, Cem Reinir ekkán Cégon Thong Mruni hoódde, Cégon Thong Mruni. Toi góno gorí hoói féla, Mrunir nam uddá gom gorí de asé, dóri nofári. Toi behétor híyanor mazé de asé, Bormár sorkare ekkán rosmi habos nelaiyé, yíanor mazé de asé giya goríbou. Mane, mitin goríbou, Mok parti loi, ULA, TNLA, MMDA, AA. Duwá Mok parti, duwá Cem parti. Iín loiyóre de asé special mitin goríbou. Bormar uzo ókkol loiyóre, military parti loiyóre, mitin goríyoré, tará de asé uggúa mane giya goríbou héne diya. Tuáñra ki soódde, añára ki saidde, cánti kiyá nogorór, cántir ezzon loi ezzon hotá ókkol sueni goríbou. Toi hotá cis yían ettefak óiye. Ekkán báfani aiyédde, tará hono yían ettefakot zodi óizar goi dóile ettefak, tóile añáralla bor. Kiyá mani loiyé dóile, tarár uggúa mani loile torika oinno dhoilla ói zaibou goi. Añára solasolor bútore yó torika oinno dhoilla ói zaibou. Bana añára na ettefakit táki, uitará tinzon ettefak óiyoré uddá ham ín goijjé uá. Eçé uggúa de asé ki nam hoó, ekcér undura mas kini háibolla fucá honó partittí doló nái. Te ekcér undura mas kini háibolla fucá dola nái, hítarattú hotó bicí. Añára ká tolló miliyum. Háilla ar dúilla ókkol sair fañs zon, 10 zon, 20 zon, 50 zon dol óiye bolke atikká ma onno baar mazé maincé noóile onno baat giyé, noóile giyé sair fañs zon, 10 zon dol óiyore. Hoóde añára ká tolló miliyum, añáttu yó 50 zon manúic asé añár ficottí. Thiañ hodún asé, bajet hottór yían nái. Tuáñttú de asé ki nam hoó, hórumma sówa asé, hotá híin nái. Honó dhoilla, 1 kilo 2 kilo aní undura mas kini hái fare dé, hé dur óile uggúa, añí uggúa dhoóñr en hoiyóre ezzon loi ezzon milte nosá. Mogé aziya só, ezzon loi ezzon mili, ULA, TNLA, tóile AA, MNDA hoódde parti iíne Bormáre mojbur gorónor zoriya aijja óre boibóu en hoddúa. Ettefak ki óibo né? Acá gorá nozar ettefak óibo de yían. Toóu boibóu en hoddé. Lekin añára aijjó foijjonto ítare uite, ítare ite, ítare ite lorat así. Añár koume, Rohingya koume kiyóre no dhora duniya yíanor mazé, Allah Rosulore to beggíne dhora. Rohingya koume kiyóre no dhora, bana haré dhora de, ódode Rohingyare dhora de, honó duniyar sorkaror uddá hom dhora. Yían no goijjé en hoilé yían íba yá aró baráiyoré goré. No goijjé en hoilé baráiyoré goré, lekin koumoré dhora de. Zodi se miçá deikké en hoilé tita deikké hoiyóre lagai de goi de, hétolla koumoré dhora de. Toi baki de asé maincé, solla fú bong gorí, ezzon loi ezzon mili zuli, dui sair parti miliyóre bong goríyoré ham gorónor mazé faida hoddúr tuillé faidar moza só. Aijja Bormar sorkar ítaralló boiccúm en hoóddiya, Mogor uggúa aiccé ba hoiyóre ceña goijjíl de uggúa e parti ókkol. Aijja hítaralló boiccúm en hoódde, Cem Reni Cagon Tom Mruni hoódde, yíanor mazé tarálló boiccúm en hoódde. Kiyá híyan óilde ettefakor moza. Na ettefakir moza óilde bana aññí tuáñre maró, tuñí uitare maró, tuñí uitare maró, tuñí uitare maró, maró, maró. Yían óilde na ettefakir moza. Toi Japanor mazé Allar gozob foriyóre gondhaye 210 mail de asé boiyar baiyé. Tokiyo cóor hoódde yíanot mazé Allar mazé boiyar baiyé, mogor nuksan honó héngorí bicí dahá no za, nuksan hailla furu óite aró dahá zaibou. Korib, de asé ki nam hoó, 2 miliyon foijjonto manúice duk far en hoódde héndilla ekkán de asé, mani, Netfeng foijjonto manúic de asé ikká ikká ói giyói en hoóra. Mani górottú begór ói giyói, sára sára ói giyói en hoódde eriya, 20 lak foijjonto manúic. Óit fare, yían Japan, zaga ikkáttu ikkáttu zaiyóre yíanot ói zagói, ar zaga yíanot foida sóde manúic ín roide uná zagói, roide uná ligi óibo sábat boiyóre tará ham gorí félai fare Japani. Sábat boiyóre gas gusala uggúa duwá lof faile íbaye ham gorí félai fare. Toi Allar gozob foriyóre góndaye, aijja BBC ttu hoiló, góndaye 210 kilomithar dase boiyar baiye en hoór, relor rastattú bitúddo urai niyói, ele, airportottú pelin loi giyói, pelin tíya gorí aijjé de, pelin urai loi giyói de. Górot félaiye goi héndilla téndilla eri, toi gór báñgi félaiye, bout dhoilla dhoilla kessú gorí félaiye, baki de asé Allar gozob. Faní uddá aiyó na, Allar ma sailé faní uddá di fare. Faní dile gom beci. Alhamdulillah, Allaye aró douk tarare. Hindustanor mazé, Kacmiror mazé, eri di félaiye de, no, network bon gorí félaiye de ere, goto hali aloti. Telefonor lain kúli diye, mobailor de internet lain bon gorí raikké. Ziín niki añárar hálot Arkanor mazé héng goijjé, añárar oinno zagat héng gorér héng ki hoói farir né? Yían de honó hoói no farir. Añárar hálot Arkanor mazé héngilla goijjé yá. Dekór, net bon gorí raikké, ehón 2GB edde 3GB salu gorí diyé, toi 4G nái, en hoiyóre Arkanor mazé, ehón ek mac der mac fán bon gorí eriyóre, kori fiba goilló diya. Mobail faile mobail hári loi zargói. Toi mobail hári loi zar de hono horí tar dóriyóre sáza dedde muckil ódde. Korib der mac foijjonto network no aiccíl, bon gorí raikkíl, háttam runir mazé. Tóile ya kúli diyé hotát mazé, kúli diyé de yían hóbor uddá no hoó, Telenor kompani. Toi añárar hálot de asé, Tongis enne naki bari aiyér, yían báfito sailé añárar hálot beci cúndor ói aiyér. Allaye behétor buzé de yían goré de Ruáingga bái ain. Allaye behétor buzé de yían goré de. Honó sára sára manúic Moge mari féladde, kintu Bangladecóre zobordosti Allar hókume sára diya bái. Honó háibar laibar, honó zu nái de guñça duniyaire mojbur goríyore hána diya bái. Héndilla ekkán zagat mazé zodi añára aró Allar nacúkuri, ó Allah, yá keén hoó zani, añárar Bormar mazé en. Allah beggún thík gorí di fare de, íba rizikor malik, mootor malik, hóyator malik, nizor malik. Alhamdulillah. Allah, tui añár koumore rahámot gor. Duniyar zedún mumin báiyain asé, ín beggúnore rahámot gor. Ya Allah, duniyar mazé zedún beiman asé, ín beggún añár koumore de asé mojbur banaiyóre, añár koumor dorozar mazé de asé zuta banai di. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.